untuk kirim doa. Sampai bangun laide jumur hanwakang jatuh badarang si ayam atau lah malang badan suratan diri nan buru pintu oi mane tolong tunjukkan di mana kini tanah pusara biarlah dengai tolong doakan dan sirah jatuh badarang si ayam atau lah malang badan suratan diri anta di badan nan buru pintu hidup